Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Россилэн президентэз Владимир Путин бадӟым пресс-конференция ортчытӥз. Кунмылэн кивалтӥсез понна иворчиосын таиз пумиськонэз 13-тӥез вал. Отчы 1600-лэсь уно журналистъёс люкаськизы. Ӵошатон понна, 2001-тӥ арын нырысетӥ пресс-конференцие азьмуртэн вераськонэ 500 мурт пыриськиз. Валтӥсь интыын кунлэн улон-вылонэныз герӟаськем юанъёс вал. Со экономика, политика, мерлыко удыс но мукет. Экономика кык бадӟым шугъяськонъёсын пумиськоно луиз. Со эстӥськонъёслы дунъёслэн кулэсмонзы но Россия Федерацилы пумит санкциос. Но асьмеос со пыр потыны быгатӥмы, шуиз Владимир Путин. Экономика азинске, ар ӵоже поттэм ваньбурлэн быдӟалаез 1,6 процентлы будӥз. Россилэн азьмуртэз озьы ик пусйиз, калыкъёслы анай кылзэс дышетыны луонлыкъёс сётоно шуыса. Пӧртэм лулчеберетъёс но кылъёс — со асьмелэн данъяськонмы но узырлыкмы, солы одно ик дурбасьтыны кулэ, шуиз Владимир Путин. Удмуртиын граждан обороная кат ужаны кутскоз. Со улосын кышкытлык кылдон учыръёсы калыкез но ваньбурез утёнъя ужрадъёсты ортчытонэз пусъе. Россиын таӵе закон ог 20 ар талэсь азьло кутэмын ини. Элькунамы уж кивалтэтлэн пуктэтэзъя гинэ нуиськиз. Со куронъёсты быдэсъямтэ понна кыл кутонэз уг чакла вал. Табере граждан обороная ужъёсты радъян но нуон понна кыл кутэ элькунлэн тӧроез. Калыкез но ваньбурез утён, соосты кышкытлыко интыосысь поттон, утиськон интыосты дасяса возён понна быдэсъясь тӧрлык. Куд-ог министерствоос азе пуктӥськись ужпумъёс нимысьтыз пусъемын. Министерство строительства шуиськом, Министерство энергетики, ЖКХ. Соослэн вань сыӵе ужпумзы, кудӥз, шуиське милям, юн-юн устойчивость мед луоз тани объектъёслэн, котельныйёслэн, там, мукет, там, ужпумъёслэн, мед луоз резервной электростанциос, тани соос кулэ ас поннамы там улыкыны, тани тазьы. И кулэ со мукет, тани конфликтъёс дыръя, кыӵе ке учыръёс дыръя, бадӟым учыръёс. Вуоно арысен нырысетӥ нылпи ваем понна 1,5 ар ӵоже толэзьлы быдэ пособие тырыськоз. Коньдонэн юрттэтэз басьтозы семьяос, кудъёсызлэн табышсылэн быдӟалаез улыны тырмымон шуыса юнматэм коньдонлэсь 1,5 поллы бадӟым ӧвӧл. Нылпи вордӥськемен яке сое вордыны басьтэмын луыны кулэ нырысетӥ толшор бере. Толэзьлы быдэ тыронъёслэн шоро-куспо быдӟалазы вуоно арын 10,5 сюрс манет. Арлы быдэ со 300 манетлы йылыны кулэ. Озьы 2019-тӥ арын нырысетӥ толшорысен со 10 800 манет луоз. Удмуртиын нырысетӥ нылпи ваем семьялы толэзьлы быдэ ог 9000 манет тырозы. Элькунысь ветеринар управление паласькись висёнъёсын нюръяськонъя огъет басьтӥз. Ужтӥрлык карантин ужрадъёсты быдэстонлы чакламын. Кышкыт черъёс шараямын ӧвӧл, но котькыӵе югдурлы дась луыны кулэ, шуо ӧнерчиос. Парсьёслэсь африкан чумазэс вӧлмытӥсь адями но луэ. Чер дӥськутэн, арбериен ӵош вуыны быгатэ. Яке огшоры кынман висён сямен. Адямилы со кышкыт ӧвӧл, парсьёсты нош быдтэ. Пудо вордонъя бадӟым фермаосын дезинфекцилы нимысьтыз саклык висъяло. Гуртазы парсь вордӥсьёслы но чакласькон ужрадъёсты санэ басьтоно. Кыре поттан кулэ ӧвӧл пудозэс. Собере пудоез кулэ сюдыны сиёнэн, кудӥз, ӟучен вераса, термическая обработка прошедший. Собере пудоез басьтыны кулэ, если басьтӥды ке виль пудоез, сое кулэ басьтыны ветеринарный свидетельствоен гинэ. Но паласькись чер шараяськиз ке, шуэрес учыр луэм интые потоз нимысьтыз огъет. Туннэ ёросъёсысь ветеринария ужъюртъёсысь кивалтӥсьёс солэн ужан радлыкеныз тодматскыны вуылӥзы. Котькудӥз аслаз ёросаз карантинъя пост пуктыны дась луыны кулэ. Висён элькунэ вуиз ке, экономикалы бадӟым ыштонъёс ваёз. Шаркан ёросэ африкан чума вуыны быгатэ котькуд палась, милям котькытын сикъёс, и Пермский край бордамы, но и сюресъёс вань, и Воткинск, и Якшур-Бӧдья пала сюресъёс, трос автотранспорт туэ ветлэ. Соин ик котькытысь вуыны быгатэ. Парсьёслэн лыдзыя кӧня? Милям кык комплекс Шаркан районын, быдэн 7000 пудомы, ну и частный секторлэн вань 1500 кызьы ке. Питранъёс вылын пост ӧнерчиослы кема дыр ӵоже ужанлы чакламын. Пушказ сиськон но шутэтскон интыез вань. Карантин одӥг нуналэн гинэ уг йылпумъяськы. Шуэрес учыръёслы дась луон вылысь эшшо куинь ке но таӵе огъет басьтоно, пусъё ӧнерчиос. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь пельняньлэн дунневыл нуналэз Россиын ортчылӥсь сиён-юонлы сӥзем тол фестивальёс пӧлын нырысетӥ инты басьтӥз. Удмуртиысь ужрад ог дасо каръёсысь ӵектосъёсын вожвылъяськиз. Со проектъёс пӧртэм сиён-юонъёслы, кылсярысь, студеньлы, варениклы сӥзьыса радъяськыло. Пельняньлэн дунневыл нуналэз Ижкарын 2015-тӥ арысен радъяськылэ. Праздник арлы быдэ паськытгес но яркытгес ортче. Та мында адями огазе люкаськылэ Ижкарлэн нуналаз гинэ, 12-тӥ инвожое. Вуоноез фестиваль 10 нунал кыстӥськоз. Шулдыръяськонъёс 1-тӥ тулыспалэ кутскозы. Тодады вайтом, туэ фестивальын одӥг интыын тужгес но трос пельнянь сиемъя дунне рекорд пуктэмын вал. Туннэ Ижкарын кызэн вузкаронъя базаръёс ужаны кутскозы. Шоркарын 20-лэсь уно сыӵе интыос усьтӥськозы, соос 31-тӥ толсурозь ужалозы. Кин Выль арез улэп кызэн пумитаны яратэ, басьтэ базарысь, шуо ӧнерчиос. Выль ар писпуосын вузкарись интыос Ижкарлэн вань ёросъёсаз ужалозы. Вож чебераез басьтэм бере нюлэсчиос чекез одно ик кельтыны косо, угось кызъёсты катэз тӥяса корам понна бадӟымесь штрафъёс юнматэмын. Ижкарын улӥсь удмурт пиналъёс матысь кӧснуналэ ини Выль ар шулдыръяськонэ пыриськыны быгатозы. Ижкарысь Эшъяськон юртын «Билингва» нимо кык кылолыкъя семинар ортчоз. Отчы возьмало туэ анай клубе но «Нуныкай» центрлэн занятиосазы ветлӥсь анай-атайёсты но нылпиосты. Нош семинар бӧрсьы нылпиос понна шулдыръяськон ортчоз. Туннэ та ужрадэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутонъя берпуметӥез нунал. «Нуныкай» клуб удмурт нылпиос понна котькуд кӧснуналэ пумиськонъёс ортчытэ. Покчиосын ужало крезьгурасьёс, нылпи садысь ӧнерчиос но дышетӥсьёс. Пумиськонъёсын удмурт кылын ваче вераськонъёс мыно. Со «Нуныкайлэн» валтӥсь ужпумез. Нылпиос аресъя люкемын. Нырысь 2-ысен 4 аресозь покчиосты дышето, бӧрысь вуо 5-ысен 7 аресозь пиналъёс. Эгра ёросысь 3-ысен 14 аресозь ӧлексы пиналъёс Выль ар кузьымъёс басьтозы. Та арня вискын ческыт саламъёсты вуттӥзы ни мерлыко юрттэт сётонъя центре. Одӥгез кузьым вуоз Зура черкогуртысь Сева Корепанов доры. Пичи пияшлы 4 ар талэсь азьло секыт диагноз пуктӥзы: энцефалит мозга. Та черлы луыса пияш уг ветлы, уг вераськы. Куда повесить? Корепановъёслэн семьязы Выль ар мылкыд кузёяське ни. Оло, Сева уг но вала, кыӵе праздникен кыз герӟаськемын, но вазьёс вылэ шудон эшелон солы туж кельше, пияш шумпотэмзэ уг ваты. Вуоно арын Севалы 5 тырмоз. Секыт диагноз пияшлы 4 ар талэсь азьло пуктӥзы. Милем пуктӥзы прививка гепатит Б. Сэре милемдыз парализовать кариз. Ну, пуктӥзы врачебная ошибка. Энцефалит неясной этиологии. Шуизы, может, быгатоз пыд йылаз ветлыны, может, уз быгаты. Бӧрдэм потонзэ егит анай валамон ватыны тырше, секыт ке но, сётӥськыны уг яра. Вӧзаз кык пиосыз, соос ваньзэ шӧдо. Ма собере арысь аре ускон но кылдэ. Сева ветлоз, оло, нош вераськыны но кутскоз. Показать мы хотим, как мы умеем открывать. Открывай давай. Дай Вале колпачок. Ар талэсь азьло ай пияш фломастерез усьтыны, ворсаны быгатоз шуыса малпан но ӧй вал. Таӵе вормонъёс дорозь вуыны Севалы семьяез сяна юрттэ мерлыко юрттэт сётон центрысь ӧнерчи. Валентина Шкляева уно аръёс ӵоже воспитатель луыса тыршиз. Со быгатонлыкъёсыз юртто туннэ ужаз но. Кӧня возрастэз, сыӵе ик занятие но нуны вырисько, если мылкыдыз вань ке пиналлэн. Киосыз солэн, конечно, ӟеч уг ужало но, со лэсьтыны выре со, и сое со шонер лэсьтэ. Тӥни та коробкаосын кузьымъёс сӧсыр пиналъёслы. Эгра ёросын улӥсь сӧсыр пиналъёслы Выль ар кузьымъёс вуизы ини. Соос 3-ысен 14 аресозь пиналъёслы чакламын. Кузьмаськоз Тол Бабай. Сӧсыр пиналъёс понна толсур пумын кыз котырын шулдыръяськон радъямын луоз. Детям, которые у нас будут присутствовать на ёлочке, они получат прямо из рук Деда Мороза, а те, кто не смогут прийти по каким-либо причинам, значит, родители уже будут получать у нас в центре социального обслуживания. Пинай нам, Стёп. Пинай. Берло ньыль арзэ Корепанов кузпалъёслэн Выль ар уе куронзы трос ӧвӧл: чидан но кужым. Бадӟым пизылэн кӧня ке тросгес. Я звонил Тол Бабаю и попросил трек гибкий, с машинками светящийся. Для брата я желаю, чтоб он ходил, разговаривал. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Алнаш ёросысь кибашлыослэн юртазы тыршисьёс Выль арлы шуныт кузьымъёс дасязы. Керттӥськемъёс шоры учкыса ик пушкын праздник мылкыд кылдэ. Нырысь ик синъёсты кыско пӧртэм буёло синъёслэн шудэмзы. Соос вашкала удмурт пужыосты узырмыто, улӟыто кадь. Удмурт шӧмо чебер но шуныт. Таӵе киужъёслы кулэяськон туж шӧдӥське, пусъё ӧнерчиос. басьтоз со пӧзьыоссэ, шумпотыса, кузьымлы но басьто, ну, городэ но, ну, потому что али именно этностиль шуиськом ведь, со туж актуально, со туж аспӧртэмлыко луэ, и валало ни сое адямиос. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз, ӟеч луэ.